Ah, baik ini hari. Sebelum tengok punya majikan biar uji pendapat bagaimana selagu-lagunya. Boleh, boleh. Cukup rasanya tidak kurang. Ini hari saya tengok saya punya majikan. Hatiku gembira, riang tak terkira, mendengar berita kabar yang bahagia. Ayahku kan tiba, datang dari India, membawa boneka yang indah jelita. Oh sayang. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Kini ku dapat boneka bulu untuk hadiah ulang tahunku. Boneka yang indah, pandai main mata, hatiku gembira, tiada terkira. Ku ayun ku buai, ku dendangkan sayang. Tidurlah hai si burung, boneka yang indah, oh sayang. Boneka lepai dari India, boleh dilempar, nggak boleh dibawa. Kini ku dapat boneka peot untuk hadiah ulang tahunku. Boneka yang indah, pandai main mata, hatiku gembira, riang tak terkira. Ku ayun ku buai, ku dendangkan sayang. Tidurlah hai si otong, boneka yang indah, yang monyong. Boneka lentik dari pangkalan, boleh di Lain lu. Si. Si Otong, si Otong. Udah dan di jam 7 dipanggil Otong. Aduh. Bang Kilai ya? Yang memperkosa saya di bawah mobil tanah ya? Dibilang bukan bibir, pantat saya di Garut, Pok. Mancing melulu. Udah nggak mancing ini mah. Cih. Bang Kilai, Bang Kilai. Apa Bang? Cih. Belum bayar ya? Nih. Ya Allah, bejekan, iya impas bejekannya kuat. Dia mencepean Mbak kalau nyawer. Cih. Hah? Lu kalau buset. Dikasih lepet. Gua mau udah girang banget. Hah? Atau gedean lepet saya. Enggak ngapa-ngapa, ini juga makanan, terima kasih Bang Kilai ya. Semoga sehat selalu. Ada apa sih Bang? Lu kalau di panggung mah dandanan lu kayak Inul. Artis ya? Iya kayak artis ini akademi. Akademi dangdut. Iya. Tapi kalau ngeliat di rumah mah kemarin gua lihat lu ada di Rawa Pengantin lagi mancing. Buset. Masih irek. Itu masih Otong. Dulu Bang ini kabel larinya kemana sih? Aduh Bang, gak disangka ya Mbak ya, kabel gurih juga ya. Aduh. Atau gurian kabel sama laki saya mah. Salah nih. Tuh baru bener tuh. Rame amat. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pok. Pada sehat semua. Ya sakit mah nggak nonton. Ada perempuan ya. Suaranya gede amat. Udah kenal sama Neng. Oh kemarin saya di sana dipanggil Ucok ya. Neng. Ya. Aduh Neng suaranya gede amat. Tukang gendang kelilipan sambel kali mah manggil Neng. Aduh itu pan Neng suaranya gede amat. Sama dua alam pan kalau malam si Susi. Di lepet gua hilang. Siapa yang ngambil ini? Itu Neng awaknya habis amat dengan kulit tulang. Kebanyakan suntik KB. Ada pas diperiksa ke dokter, masa Allah peranakan saya burik, Bo. Masa peranakan burik. Kering ada juga. Udah kenal sama saya, Po. Belum kenal ya. Ah, enggak lah orang mancing mau sih kalau ke depan nyebur. Namanya Luna Buaya itu. Salam kenal, saya adik kandungnya Yuni Sara. Kenapa? Yang ono Yuni Sara artis Bang nih, kenalin Yuni monyet nih. Enggak sombong jadi monyet saya mah. Aduh kerja malam ini di rumah juragan sabeni saya Bang. Juragan saya masa Allah jadi duda. Jadi duda dia melengge banget kali orang sini mau sama majikan saya. Si Surya makannya makan apa sih mulutnya kayak makan tai ayam itu. Si Surya gelap, kata gue mah hitam biasa tuh anak tuh. Kebanyakan ngejemur gabah kali mah. Nah, udah ah, selama majikan belum bangun dari tidurnya apa salahnya kalau saya hiburan kali ya? Hah? Boleh Bang Kilai? Oh dia mah kalau saya nyanyi ngerogoh dia mah. Nggak ngerogoh duit sih. Tahu barangnya nekuk kali mah. Malu. Udah Bang ya kita hiburan ya. Udah malam ongkoh. Bener saya mah kesel banget sama pimpinan. Coba jago yang lain dandan di atas panggung. Biduan yang lain dandan di belakang panggung. Lah giliran saya dandan di bawah panggung Bang Kilai. Mana nyamuk gede-gede kepel. Nyamuk sini kan serem pada bawa celurit ya. Ah, udah yuk kita hiburan yuk Bang ya. Jai, Jai, Jai. Nyanyi Jai. Kita hidup di bui ya. Iya, yang gampang-gampang aja oke? Ya terus untuk saudara saya dari YouTuber semua. Atau dari TikToker ya. Bang Kilai. Untuk adik kita nih yang berdua nih, lu mau cakep-cakep ya. Hidup di bui bagaikan burung, bangun pagi nyarap nasi jagung. Hidup di bui pikiran bingung, apa daya badanku terkurung. Terompet pagi kita harus bangun. Pangeran Bintang, jangan lupa nyarap nasi jagung. Ingin merokok mungutin buntung, apa daya badanku terkurung. Hoba, Pak, adik kita PKLB bersatu. I love you. Hidup di bui bagaikan burung, bangun pagi nyarap nasi jagung. Hidup di bui pikiran bingung. Adik kita nyampe. Iya masih digoyang. Terima kasih. Terompet pagi kita harus bangun. Jangan lupa ya. Terima kasih Neng ya. Hidup di ya Allah. Aduh. Bos kita nyampe. Bos Donald. Hoba. Burung bangun di pagi nasinya jagung. Bos Donald. Ya Bang. Oh Bang Mayor Piki. Terima kasih untuk Bang Mayor. Miknya nyetrum Bapak. Apalagi penjara Tangerang. Masuk ke gembok pulang tinggal tulang. Karena sarapan tua muda turun ke sawah. Joget dulu ya. Bos Donald. Hoba. Hidup di Bodonal mana? Terima kasih bos. Terima kasih saudaraku. Bang Piki Mayor. Terima kasih. Terompet pagi kita harus bangun. Jangan lupa nyarap nasi jagung. Hidup di bui pikiran bingung. Apa daya badanku terkurung. Nia Putri Betawi. PKLB Bersatu. I love you. Hidup di bui bagaikan burung. Bangun anak bang, terima kasih atas bunga surganya. Jangan sampai apalagi penjara Tangerang. Masuk gemuk pulang tinggal tulang. Karena kerja. Ya teruntuk Bos Toge, mana Bos Toge? Bos Toge belum mbak. Bos Toge. Teruntuk tuan rumahnya mana? Bos Toge. Bang Piki Mayor. Bos Donald terima kasih. Dengarkan lagu ini. Hidup di bui menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami badan hidup terasa mati. Bang Alvin, saudaraku semua, semoga sehat selalu. Nah, kerja secara paksa. Turun ke sawah. Hoba. Aduh. Bapak bilangin kayak ada majikan saya datang. Gua ini rambutnya botak nyisirin. Apa yang mau disisirin? Majikan saya. Biar rambutnya met tapi duitnya banyak. Duitnya banyak ya tuan ya. Tuan emang kecilnya kena tipes apa? Susi. Iya tuan. Lu kerja udah hampir 20 tahun di rumah gua. Bener sekali tuan, bener. Waktu itu kan bini gua masih ada. Iya bener sekarang tuan. Bini gua udah 18 tahun meninggal. Sampai sekarang gua masih jadi duda. Oh tuan masih jadi duda. Kali lu punya tetangga gitu. Kali ya, orang Cina mah sama gua. Bininya Sein mau tuh. Bininya Wasein mau. Bininya Sein. Tapi janganlah dia 2 menit lagi nih, apa sih jangan dah. Iya ntar gua ngerongong. Iya dia mau kawin enggak. Tahlilan. Susi. Iya tuan. Gini hari lu masak apa? Saya hari ini masak yang kesukaan tuan. Iya. Indomie doyan tuan. Ji, Indomie makanan orang susah. Orang susah ya? Waduh udah setidak-tidaknya daging yang ada kecapnya. Oh yang ada kecapnya. Kira-kira daging dikecapin lu doyan nggak? Oh. Daging yang dikecapin daging apa tuan? Iya. Iya Bu. Tuan saya mau kawin lagi katanya. Dia mau pengen diamprokin ngadep sono Bu. Biar kelihatan sama kamera. Bang Suryan yang palanya kaleng. Iya. Ibu mau sama majikan saya. Emang kenapa? Wow, mantep nih. Tahan diri ya Bu ya. Setia sama suaminya, setia sama suaminya. Oh, yang tukang suling suaminya. Jodoh-jodohin gua sama orang ada lakinya. Bagaimana kalau majikan saya kawinin sama saya? Ya mau kali ya? Udah ya Bu. Bu, Iya. istirahat dulu Bu ya. Heeh. Udah ntar Bu ya di belakang Bu ya. Ntar di belakang Bu urusannya ya. Nih, gua lanjutin lagi, lu daging dikecapin doyan enggak? Daging. Iya. Daging apa sih tuan? Daging ayam kek, daging sapi kek, kira-kira kalau dikecapin doyan enggak lu? Oh, atuh mau saya mau hobi, mau hobi. Aduh, ini mau biar orang kaya gak? Kayaknya nggak mau daging timbang dikecapin doang. Maksudnya daging ayam gitu dikecapin? Iya dimatangin enggak, cuma dikecapin doang. Doyan lu. Buset, berarti saya makanin daging mentah Bang Sein. Iya. Berarti ayam hidup dikecapin saya makan juga. Ini ngomong-ngomong Bang Centeng, janjinya cuma 1 minggu. Ini udah mau hampir 1 bulan non datang. Waduh, emang Centeng makan gaji buta tuan. Udah tahu, majikannya duda. Iya nggak ngertiinnya. Ati ya. Udah. Orang mah mau diajak kemana kayak majikan? Iya jalan-jalan kek, iya. Kali ngomong jangan terlalu dekat. Mulut saya bau kandang ayam tuan ya. Iya, bau kandang ayam betul. Tuan, tuan, ada tetamu tuan. Ada tetamu di luar. Wah iloh. Iya biar kelihatan ganteng iya tuannya. Tuan, saya lihat ke depan dulu ya ada tetamu tuan ya. Ya udah suruh masuk. Ya, tuan, tenteng kembali, tenteng. Tenteng. Iya. Centeng. Juragan ada centeng. Kata juragan mesen saya begini. Susi, kalau ada centeng datang suruh masukin Susi ya katanya. Udang. Nggak doyan ya. Mana Bang Centeng? Tuan ngomongnya manggil orang sembarangan aja sih. Ingat gua aja, ya namanya Unang. Nama saya Susi tuan, bukan Unang. Otong. Hah? Ini Unang mana sih? Unang mana sih? Ingat gua pantasnya namanya Unang nih. Budi, biarin dah lah, Unang udah. Mana Centeng, mana? Centeng, disuruh masuk sama tuan saya. Assalamualaikum kan? Salam, Oteng. Join. Nggak semonggaan namanya. Lalu kagak nawin banget namanya punya majikan duda. Hah? Ini begini kan. Iya. Saya tahu juragan duda. Hah? Maklum kan, saya cuti terlalu lama di tempat juragan. Gua kesepian di rumah, duit banyak, anak enggak, bini enggak. Wah. Mungkin lu kurang dihibur juragan kita. Udah tadi saya hiburan. Udah lu hibur. Tapi marah-marah malah. Centeng datang. Iya. Perlu hiburan, nyeduh kopi dong. Oh. Hah? Seduhin kopi. Pengen nyeduh kopi lagi. Lah iya. Habis. Kopinya kan. Ya pen orang kaya. Tapi kopi kapal api habis tai luwak tuan doyan tai luwak. Hah? Doyan nggak tuan tai luwak? Kapal selam ada nggak? Yang udah kelelep. Nah begini. Iya. Nang. Iya kan? tuan. Kayaknya dipanggil Unang girang jasa. Udah biarin lah Unang-Unang aja. Ntar saya minta ganti di rumah. Tunggu ya. Gua mau istirahat dulu. Iya kan. Keluar. Siapapun orang yang ada tamu mau sini mau nemuin gua, lu lihat-lihat dulu ya. Oh jadi juragan pengen istirahat. Betul. Baik kan kalau memang juragan pengen istirahat biar saya jaga di depan. Saya tuan. Lu di dapur Nang biasa. Cuci piring ya? Iya. Iya siap tuan. Ya Bang Centeng ya. Siap kan? Siap. Iya. Tenang. Susi cuci piring dulu ya. Waduh, yaudah lu beresin dapur. Takut Centeng mau Iya. makan nggak ada piringnya. Kolam lu isiin. Tadi udah saya isiin sih. Lu isiin sama apa? Saya ngebungkel di dalam kolam. Ayo dah. Ya. Waalaikumsalam. Iya, gua sama telur kutu, remcadah kutu. Iya. Waalaikumsalam. Jangan suka kemasukan. Waduh, ribet mijitnya. Tuh awas tuh. Tanaman juragan saya pada patah. Awas. Iya. Emang ini mau dari mana mau kemana? Ayo ke sini, masuk. Oh. Awas. Apa sih sein begitu ya? Bininya ngengkok aja tuh dia keluar. Oh. Pengen masuk TV. Ayo coba ibu bicarakan. Saya dari kampung. Iya. Pak. Mau nyari kerjaan. Oh, jadi ibu dari kampung pengen nyari kerjaan? Iya. Nah, kebenaran bu. Kebenaran. Juragan saya kayaknya mah lagi membutuhkan. Iya. Saya mah biarin lah, saya mah nyuciin pakaian saya bisa ngegosok. Oh bisa? Iya, nyuciin abang nggak saya cuci, saya cat bisa bang. Jangan, pada blok. Sekarang begini bu. Iya. Ibu tunggu di luar dah biar saya panggil juragan saya. Saya nungguin ya Pak ya. Iya. Gan. Gan. Ya. Gan, ya, Teng. Kenapa, Teng? Ini begini kan. Iya kenapa? Ada kedatangan tamu. Dia pengen melamar kerja kan di tempat juragan. Oh tamunya laki-laki apa perempuan? Perempuan kan. Gimana orangnya? Ada di depan kan. Kira-kira cakep nggak orangnya? Orangnya mah cakep, kecil gua bulat. Coba lu masuk. Lu masuk. Suruh masuk gitu. Neng. Neng. Oh ini yang kutuannya. Oh iya. Oh ini Bang Centeng. Iya, aduh pakai jas ya. Saya nggak terima kali ya bebisikan naik si orangnya ya. Bahan bagus kedengeran. Saya mah kagak pakai baju bagus. Pak, saya mau cari kerjaan Pak. Saya mah ngelapin mobil gak bisa saya mah. Saya maaf nih ya. Iya. Mau nanya tentang kepribadian saudara. Nanya apa? Kira-kira mau ngelamar kerjaan sini, udah punya suami apa belum? Saya nggak punya suami. Ah, yang benar. Suami enggak, sama sebatang kara Pak. Teng, sini lagi. Ada apa ini Pak? Kok bebisik nggak diterima saya Pak? Bukan masalah nggak diterima, Bunda. Iya, aduh manggilnya Bunda, kita belum tahu nama saya kan. Sayang, kalau sampai bekerja di rumah saya. Oh jadi saya nggak diterima Pak? Bukan masalah nggak diterima. Saya ini duda. Ah? Kapan saya mau kerja nggak nanyain Bapak duda? Iya tapi sayang kalau buat kerja. Terus saya nggak diterima. Nah, kalau jadi istri saya kira-kira mau nggak? Lah, orang saya mau kerja udah jadiin istri. Ya, wajar dong situ janda, saya duda. Ya Bang Centeng. Coba Bang Centeng. Saya sudah lama jadi duda. Coba kenapa jadi bapak mau sama saya? Pak. Iya. Kenapa? Bapak, saya mikir dulu dah. Oh, mikir dulu. Iya Bapak sama Pak Centeng ke dalam dulu. Coba saya mikir 5 menit. Waduh. Rah, orang kaya. Masa ilok dia nggak mau? Kan? Dulu kan. Iya. Saya tanya dulu. Emang ibu bener jadi seorang janda? Biar saya sumpah lah, biar kutil sekecamatan. Bukannya begitu Bu. Ibu datang kemari ngelamar kerjaan, ngakunya janda. Nah, berhubung majikan saya ini temen nih sama ibu. Ih, saya mah bener janda, nggak punya anak, nggak punya sama saya sebatang kara. Bukan ibu Saya mah buat nyari makan saya sendiri. biar suaminya kan. Bener nggak kan? Kagak. Itu betul. Udah sekarang mau begini aja Pak Centeng sama Tuan. Iya. Masuk dulu, saya mikir dulu ya. Oh iya, Iya, Teng. nggak lama. Dia mau mikir dulu. Biar kita ke dalam dulu. Aduh, kenapa saya ngaku janda ya? Kan saya di kampung punya laki, punya anak dua. Lah, dia duda, orang kaya. Hidup susah melulu, capek. Mendingan punya laki orang kaya, bodo amat lah. Laki di kampung ini dia mah kagak tahu. Minta duit aja pulang lah. Udah biarin aja lah, saya mau lah sama orang kaya. Anak mah anak lah, ntar saya kirimin duit. Daripada hidup susah capek. Mau makan kagak ada beras, mau masak. Mau nyuci kagak ada sabun. Anak nangis mulu pegel. Udahlah saya mau aja lah. Tuan. Tuan. Gimana? Tuan bener serius nggak nyesel kawin sama saya? Begini. Saya mau orang susah. Pokoknya kalau kawin sama saya jangan takut belangsak. Makan musari 10 kali saya ampokin sama saya mah. Hah? Ntar saya dibeliin pila. Boh, baru pila, biangnya pila pokoknya Bang Centeng ya. Ya. Orang kaya ya. Pokoknya Bang Centeng ngebantuin ngitungin duit saya, bingung. Oh jadi ini yang punya pik 2 kali ya? Bos. Ini yang punya pik 2 kali ya? Yo, atuh iya. Ini mah wakilnya kali, wakil. Saya mah duitnya nggak ada serinya. Oh. Pokoknya pengen makan apa, mau restoran apa, yang penting. Kalau ngomongnya makan mulu, maksud saya gendut. Ye, baju yang nerelep kayak kaca pokoknya. Ya, udah penting. deh, saya mau. Aduh. Udah saya mau dikerjain di mana ini? Nah, kalau memang mau si Unang, mana si Unang? Iya. Si Unang? Iya. Emang ada lagi? Ada pembantu saya mau banyak. Atuh saya kenalin dulu. Ya coba Unang. Mana si Unang? Tong. Namanya si Unang. Otong. Pokoknya Bu, kalau jadi bini saya, udah enak tidur, duduk manis udah. Apa Unang? Ai. Coba kenalin nih. Ini pembantu. Ini pembantu kita bakalan ini. Pakai celana anjing. Ih, celana legging kali. Itu celana anjing udah tulangnya pada nongol. Nih, jangan dipermasalahan dia. Bajunya banyak dari saya, cuman dia orangnya rendah hati. Bagaimana rendah hati orang itu pakai bajunya ada sobek-sobek begitu. Ini sarung tenda. Ini lelaki Saya apa jahit. perempuan ini? Oh, dua alam. Begini Bang Centeng, kita lama bicara, mending kita bersihin aja. Jangan sampai ada apa-apa. Saya mau nikah nih. Ya udah. Mau nikah. Ayo. Ya. Ayo. Nah, Bang Centeng. Iya Pak, sekarang saya udah jadi istri Bapak, Pak Centeng. Sekarang Bang Centeng. Iya. Ini Mana udah itu jadi si Susi? Istri Iya, Bu. saya. Yang Iya. Ini jadi majikan saya. Iya. Selamat. Sekarang Baru sekarang sama ini manggilnya nyonya ya. Iya. Iya selamat. Iya ini. Manggilnya nyonya. Tadi udah salaman ya Bu. Udah. Bu Nah Nyonya. sekarang begini. Kalau kita udah jadi suami istri, ini baju ganti nih. Ma, Oh baju. Baju ganti nih. Jangan di mama lah, saya mah dilelek wae. Iya Bu, udah nggak layak Bu baju ibu kita ganti. Iya. Jadi bapak mau, saya. lagi kita kan baru nikah, belum selamatan, emang mau kemana? Ya selamatan ya kita belanja. Cari barang-barang lah yang untuk. Oh jadi bapak mau ke Marayana? Ya beli Ke baju. Momol. bagus. Armayana. Ya. Oh jadi mau ke pasar. Nah, kita selamatan dulu ya. Oh, selamatan di Iya. sini. Lah iya. Ya udah ayo. Ayo. Kita selamatan Bang Lurah, tuan ya. kita selamatan dulu ya. Yang mana yang gede? Yang gede mana? Ayo nyanyi. Enggak menyes Bu, belum nyampe. Badi lulut si badi main. Ah, kita senang-senang. Ayo. Sayang disayang. Fadilah cerai tak adanya. Padi lulut si padi maya. Sayang disayang Fadilah cerai tak adanya. Sedang diturut memang sedang disayang manis. Sedang diturut sedang disayang. Bercerai muda kita kawin lagi. Karakurita ada tubuh di karang sayang. Karakurita tumbuh di karang. Sedanglah cinta diambil orang. Ranjang banjir papan diukir. Sayang disayang potonglah padi sama ratanya. Ranjang banjir papan diukir. Sayang disayang potonglah padi sama ratanya. Kalau berjanji memang jangan dipungkir sayang. Kalau berjanji jangan dipungkir. Tidaklah jadi apa rasanya. Kembang melati di pelataran sayang. Kembang melati di pelataran. Jantunglah hati jadi lantaran. Nih sekarang udah kita udah selamatan. Kalau emang mau ke pasar mau beli pakaian udah. Saya mah ukurannya yang BB-nya 90. Bun, sekarang begini. Ini mama tapi bun. Kemana sih manggilnya? Panggil mama dia. Iya udah. Iya jangan di mama tuan, ditelan aja dari kaki. Sekarang begini ya. Iya. Masalah pakaian kita nggak perlu capek. Tinggal nelpon di online. Nih berhubung kita pengantin baru, udah kita Ke pasar, suruh ke pasar. Ke pasar, udah pergi ke pasar. Enggak, saya nggak mau beli baju ke sono. Bang Jenteng, sekarang begini. Kenapa kan? Pikiran mah kita di online. Iya. Jadi nggak usah, udah bapak ke pasar. Udah, lu di rumah sama ibu ya jagain. Kita mau Bang Jenteng ke pasar. Iya. Ya. Dari sini sih kagak ikut ke pasar. Kagak, dia menungguin di rumah biarin. Oh baik kalau begitu kan. Ya udah ke pasar ya. Ya Bu ya. Iya. Kita berangkat. Hati-hati di jalan. Iya, ayo kan. Ayo, biar saya kawal. Bu. Ayo. Iya udah. Ayo kita tunggu. Sayang. Jatuh di kongsi, di gambar wayang. Pelan-pelan kan jalan aja. Siapa bilang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Kalau biru-biru, aduh sayang. Perlahan-lahan kita ke pasar. Jalan mas, pasar masih jauh bang. Karena di pasar banyak orang, kita mesti berkooperasi. Ayo, jalan. Kita perlahan-lahan aja ya. Pakaiannya. Barangkali orang ini cari kerjaan buat saya. Atau dia cari karyawan. Kalau dia cari karyawan, kebetulan memang saya lagi butuh cari pekerjaan. Di padi maya. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda, aduh sayang apa rasanya. Kan, Ya, begitu. ini rasanya sudah sampai di pasar kan. Kita begini kan. Ya. Kita beli kan belanjaan tuh banyak. Ayo dah juragan belanja dulu. Ayo, ibu pilih baju. Kira-kira udah berapa karung? Baju sih gampang nentengnya. Ini banyak yang barang berat ini. Nah. Kira-kira di sini ada tukang panggul kagak? Kalau masalah tukang panggul gampang kan, biar saya cari. Enak kan bukan tugas lu manggul. Udah yang namanya pasar udah pasti ada tukang panggul. Oh ya. Ada apa Ki? Ya. Lagi luntang lantung bang, cari kerjaan bang. Bicara. Cari kerjaan saya bang. Ini begini kan. Ya. Nis, Aki ini kebenaran nyari kerjaan. Barang-barang kita dari pasar banyak. Itu udah berapa karung itu? Nah. Coba kira-kira. Ini begini Ki. Aki kuat nggak manggul? Tuh kan, berarti masih kuat kan? Bagaimana kan kalau kita suruh bawa manggul? Nah, sekarang barang-barang Ya. tuh yang di pojokan. Biar saya ambil dulu kan ya. Biar Tunggu di dipanggul, sini Ki, tunggu di sini Ki ya. Iya, Bang, iya. Woi, ini kira-kira kalau sampai ke rumah gua nih, manggul. Berapa duit tuh kira-kira? Gua mau nanya aja takutnya salah ngasih. Bapak yang penting dengan keikhlasan hati Bapak. Yang penting saya pulang bawa duit, bisa ngempanin anak saya. Karena bang jaraknya jauh dari pasar ke rumah saya. Saya kagak pikirin dah. Justru ini bang Jendeng, Iya, dari kan? pasar ke rumah kita kan jauh. Nah, Nah kita udah tanya, kira-kira berapa duit manggul dari sini ke rumah kita? Nah, coba biar cocok dulu harganya. 25.000. Wah, Juragan sanggup nggak? Ya 20.000, 25.000 halus. Karena ribet gua. Oh, berarti juragan sanggup. Hah? Nih kalau begini nih Ki, barang ini Ki. Barang ini. Iya, biar begini tapi hati-hati pecah ini. Ini barang berharga semua ini. Atuh. Kita pulangnya sama bapak bareng. Lah iya lu, ke rumah gua. Ini kan tujuannya mau dibawa ke rumah gua. Bang Genteng, diperhatiin nih. Ini barang mahal semua. Ya. Takutnya pecah. Ya. Juragan di depan, ini Aki di tengah, saya kawal dari belakang. Hati-hati, jangan sampai pecah, jangan sampai jatuh. Ayo, Harga udah putus ya 25.000. ayo kan. Ayo Ki. Awas, keserimpet. Bang Centeng, nih sudah nyampe di rumah kita nih. Nah, ini sudah sampai. Iya, Turunin, Ini- turunin, Ki. Turunin, Ki. pelan-pelan ya. Ini rumah kita sepi amat ini. Segala si Unang. Tuan, udah pulang Tuan. Oh, udah bawa belanjaan banyak. Oh, banyak amat belanjaan Tuan. Pakaian nyonya lu juga udah di situ semua. Barang perhiasan di situ semua. Celana legging saya dibeliin nggak? Namanya orang kaya. Oh iya benar. Bisa ngimbangin. Harus punya pakaian bagus. Yang rapi ya Tuan ya. Iya, namanya jadi orang kaya sekarang. Iya. Ini nyonya lu. Ini ngomong-ngomong, nyonya mana ini? Majikan kita yang perempuan lagi istirahat. Saya panggil ya. Nih sambil Oh iya belanjaan saya bawa ke dalam ya. Iya, lu panggil ya. Udah pulang? Eh. Baju bagus, perhiasan apa semua udah papa beliin nih. Ya udah syukurlah. Udah bawa ke dalam. Udah papa masuk dulu. Emang papa sama siapa? Bicenteng lagi. Bang Centeng, jadi berhubung ini ada panggulan, Iya. kita bawa tukang panggul Ke sini. sini. Terus Ongkosnya udah dikasih 25.000 sama saya. Iya. Ya kan kita kan butuh nih di perkebunan kagak ada yang ngebon. Pak, dengerin saya, jangan sembarangan bawa orang di jalanan. Kadang-kadang orang di jalanan yang bukan orang baik. Jangan sembarangan, Pak. Ini udah di sharing-sharing saya sama Bang Centeng. Hmm. Tuh, dia butuh banget kerjaan. Masalah gaji, dia nggak pikir, yang penting dia kerja tuh. Saya kelihatan dia baik tuh, masalah gaji. Kadang-kadang orang baik cuma di depan, tapi belum tentu hatinya. Masalah gaji dia nggak ada lungtik. Kata yang penting saya kerja ya. Tuhan kata dia. Ya udah sekarang Bapak masuk dulu. Ya udah, Bapak juga capek. Iya udah. Coba. Atau nggak mau diem sih. Nggak mau diem orangnya. Emaknya mana emang? Ya Allah, lu ngapa di dalam anak turun kagak tahu? Atau emang nggak mau diem anaknya? Kagak dari situ jatuh ke bawah. Waalaikumsalam. Cih, lu ngapain kemari, Bang? Lu ngapain kemari, Bang? Ntar. Ngapain? Kan lu lah bini gua, Wi. Kan gue bilang jangan nyusul. Jangan nyusul gue sekarang. Ntar gue kasih duit pulang. Yang namanya orang sebagai seorang lelaki sama istri kan khawatir di mana-mana. Gue udah sekarang maaf Bang, gue udah kawin sama orang kaya. Hah? Udah kawin itu tadi sama tuan tadi. Gue capek hidup susah sama lu. Ngapa? Kan masih bener sama gua, We. Kan udah 4 bulan gak ketemu-temu. Kan udah gua kirimin duit ke anak ya, mah. Ketemu juga kan kita bukannya bercerai. Karena Dewi nyari kerjaan. Karena pengen sendiri. Pusing kepala gua. Lu mendingan pulang. Pulang. Ngapa sih? Pa, papa, papa, papa. Lihat itu. Saya mau diperkosa. Ah, waduh. Ini masih orang baru, katanya bini gua mau diperkosa, Teng. Bukan masalah orang barunya, itu kan istri saya. Orang bener, Ki, kalau ngomong. Itu bini gua, Bang. Bini gua. Itu bini juragan saya. Kata siapa? Gua baru kawin itu. Kata saya. Bini gua itu. Kemarin juragan saya baru menikah. Ya bilang katanya nggak punya suami. Iya, keluar dari rumah mau cari kerjaan. Modalin ini. Bini gua mengadu katanya bini gua mau diperkosa sama lu. Bohong, enggak diapa-apain, cuma dipegang tangannya mau diajak pulang karena istri saya. Enggak, kagak banget nih, Bang. Masih baru nih orang, udah macam-macam. Udah lebih baik kita usir aja orang ini daripada bikin masalah. Udah, gua nggak mau tahu. Akhirnya lebih baik lu pergi dari rumah keluarga. Teng, udah usir aja, Teng. Udah. Itu demi Allah, Bang, istri saya. Gua nggak tahu kalau itu bahwa bini lu. Yang gua tahu adalah itu bini majikan gua. Memang abang mah tahunya sekarang. Tapi kan awalnya itu istri saya. Pak, kata saya udah usir aja, udah jangan udah Dewi lu. Kata gua kan lu kurang ajar lu pakai ngaku-ngaku Dewi. Ini masih baru lu udah bikin huru hara di rumah. Udah jangan macam-macam, udah pulang. Tolol lu, orang gembel lu, orang susah lu. Pak. Ini sekarang dia udah diusir nih. Iya. Masih baru udah huru-hara di rumah kita, pakai ngeganggu mama mau pergi. Ya udah, sekarang kita ke dalam yuk. Yuk kita masuk Pak Centeng. Pak Centeng jaga biar seperti biasa ya. Baik, Ya. Ya. Tadi gua mau keluar di sini. Iya, Mak. Bapak lu belum pulang. Ma, Bapak belum pulang-pulang, Mak. Mak Toyot. Mak lupa pulang. Bapak mana? Bapak nggak pulang-pulang, Mak nggak pulang-pulang, Mak Kasihan sama Toyot. anaknya dia. Iya, kita belum makan ya. Maunya duit lah. Mau bagi duit, Mak. Boro-boro punya duit gua. Kering gua. Biasanya Mak Toyot ngantongin duit di sini. Iya lagi duluan mah. Mak Toyot minta duit Banyak buat duit beli gua. makan, Mak Toyot. Atau gua juga kerucuk-kerucuk gua juga. Bapak tega sama anak. Emak juga sama nggak pulang-pulang. Orang mau gimana nih lihat anak nih. Tahu makan atau kagak? Tuh, suaranya Tuh bapak kayak lu tuh. babak. Suaranya sama suara bapak. Iya, Tuh. iya. Waalaikumsalam. Pak. Bapak pulang, Pak. Bapak, bapak kemana nggak pulang-pulang, Pak? Bapak cari kerjaan. Iya. Tong. Alhamdulillah Bapak dapat kerjaan mah. Kaya. Nah di samping orang kaya itu ternyata ibu lu, Tong. Bapak ketemu emak. Ketemu sama Terus? emak. Ketemu sama emak di rumah orang kaya. Alhamdulillah. Iya, ini makanya kan Bapak udah kerja nih katanya dia orang kaya. Ketemu ibu ya, kita kan syukur alhamdulillah orang tua kita dapat kerjaan. Terus Mbak Begitu bapak diterima, diterima. majikan yang lelaki nggak taunya majikan perempuannya mak lu. Ibu di sana. Nah akhirnya ibu tanya, bapak tanya-tanya, Iya. kawin sama orang itu, Tong. Bapak nggak salah cerita begini sama Dedi. Bapak diusir. Ibu udah kawin sama orang kaya Iya, bapak diusir. yang majikan bapak baru dapat. Nah, Astagfirullahaladzim, tega amat. Di mana ibu? di Jakarta, kalau mau ikut ayo nyusul ke sana. Jadi, Ayo mak, kita susul. Ayo coba, ayo coba. ya udah yuk kita susul Ma yuk. Ma Toyot, ayo. Ayo, ayo. Ini kebon, waduh, romannya bala bener. Si Desi mana Desi? Waduh, ini anak. Waduh, jangan di dalam aja. Masak centeng, masak. Waduh, no lu lihat no, udah pada balak no gubuk. Lah itu kan bagian centeng. Jaga di sono nyapu di sono. Kan sambil nyapu. Lah iya kan tadi dalam di dapur masak-masak. Udah beres kan? Udah semua dong. Tinggal makan doang tar. Tinggal makan. Bos. Waduh, ini rame ada orang mau ngebesan Roman ini. Rame amat. Salam. Balik lagi Ki. Centeng dia lagi aja. Waduh. Ngajak anaknya. Ini siapa Ki? Ini anak. Iya tong. Wai. Ini ondel-ondel. Waduh. Ini nenek-nenek. Waduh. Ya Allah, emak baru sampai. Janda kalau mau mani. Ini buat dia ini. Ada apa? Kalian panggil juragan. Orang miskin mah jangan diterima. Kalau orang yang bawa mobil terima, kita kan orang kaya. Ntar kita tepa miskin. Waduh. Apa sih ini? Bapak, jangan sembarangan bawa orang susah ke rumah. Ma, ini Cici. Orang sekarang mah ngaku-ngaku sembarangan karena dia pengen kaya. Ini Cici. Ma, apa lu? Coba itu. Ini kan. Kagak kenal sama orang ini. Si Aki kan. Apa? Mama kasihan sama kita, Ma. Orang susah pakai ngaku-ngaku malu. Udah lama gak ketemu, Ma. Lakinya bawa keluar. Terbang melayang. Mak begitu tega ngelupain anak. Kalau jatuh di kongsi lagi, Mak. Jatuh di kongsi di kamar wayang. Sekian lama Dedi kangen sama Emak. Kenapa perjumpaan kita kalau siapa bilang Ibu begitu tega sama kita? Siapa bilang tidak disayang? Mak, jangan lupain Dedi sama Cici. Kalau siang dan malam, apakah kamu sekarang sudah menjadi orang kaya lupa sama darah daging? Siang malam terbayang-bayang. Mau minum lu, mau minum tuh, gua kasih minum tuh. Tuh. Kalau siapa bilang, siapa bilang, itu orang tua saya. Tidak itu yang melahirkan saya. Itu ibu saya, Bang. Iya. Saya nggak mungkin kalau bukan anaknya saya ngaku-ngaku. Kalau siang malam. Mak. Apa? Dari kecil Mak belum pernah menjatuhkan tangan sama Dedi sama Cici. Kalau orang kecil mah jangan usah ngaku-ngaku. Bukan anak ibu, bukan. Jangan begitu lupa. Hanya karena harta dan derajat, Mak lupa sama darah daging. Terserah. Orang susah. Apa? Lu orang miskin, pakai ngaku-ngaku pengen kaya, mencari usaha. Jangan banyak bacot. Ma, ini anak mama. Ma, kita dari kecil diurusin sama Ma. Ma. saya. Bang, kita udah lama gak ketemu, Bang. Ma gak kasihan sama kita, Ma. Udah lama kita gak ketemu, Ma. Bang, Dewi, saya tahu. Abang tolong bawa pulang anak-anak. Pulang. Ntar saya kirimin duit, ntar saya bawa pulang anak-anak. Saya udah nggak mau hidup susah sama abang, saya udah capek. Karena saya ngakunya sama laki saya ini saya janda sebatang kara, nggak punya anak, nggak punya laki. Kalau ntar suami saya tahu, Dewi, udah abang mendingan bawa pulang. Satu ingatan Dewi, dua pikirannya anak-anak. Anak sudah gadis, yang satu remaja. Begitu Saya tahu. teganya ngebohong sama laki. Ada anak, ada orang tua. Bang, saya bilang dari tadi saya udah nggak sanggup hidup susah sama abang. Saya sekarang udah enak jadi orang kaya. Tong, Neng, kalau memangnya begitu kita pulang. Kita Udah pulang. liatin dia hukumnya seperti apa. Udah pulang. Ayo kita pulang. Ntar saya kirimin duit pulang. Nggak perlu. Udah terserah. Mau dikirimin duit. Udah terserah. Ayo, Tong, kita pulang. Pak, Pak, kan saya bilang sama Bapak, jangan bawa orang sembarangan ke rumah, apalagi orang miskin. Saya memang orang miskin, tapi saya kan sama Bapak kawin bukan saya yang mau, Bapak yang mau sama saya. Piraku dari ya apa dari pasar juga itu orang udah baik. Ah. Nuntut Pak, pasar sekarang juga, mah Pak. orang di depan muka mah baik, tapi kan nggak tahu. Orang sekarang mah baik-baik, nggak taunya ngehipnotis Nih, sekarang begini, kita. Pak. Udah. Kenapa? Mama istirahat dulu. Hah. Nah, saya mau runding sama Bang Centeng. Ya udah saya ke dalam ya. Lu tetap di dapur ya, Susi ya. Bang Centeng, Iya. ini begini Bang Centeng. Iya. Tadi seorang laki-laki tukang panggul Betul. ngaku-ngaku itu katanya bininya. Iya, yang pertama Yang dari pertama. pasar kita bawa suruh tukang panggul. Datangnya sampai ke rumah juragan. Mengelak segala macam, tetap orang itu diusir. Diusir. Nah, jadi saya malang di tengah nih. Nah, yang kedua, Iya kan? ini sekeluarga segeroyokan datang ke rumah gua. Nah, Ngaku-ngaku anaknya, sekarang begini kan. neneknya. Tuh, jadi Kalau gua bingung. saya yang namanya dikatakan seorang keamanan, saya bisa ngasih solusi. Ya, Ini yang betul. namanya orang datang bertiga. Pertama, satu ngakunya lakinya, Betul, betul. suaminya. Ah. Dan dua, satu seorang nenek-nenek. Itu berdua itu ngaku anaknya juga. Kan? Iya. Nah, Nah. mungkin apakah benar nih kan nih? Dia juga kalau bukan keluarga, kalau bukan anaknya, nggak mungkin ngaku-ngaku. Waduh. Iya. Saya balik mikir Bang Centeng, itu keluarganya yang diusir sama dia, dimarah-marahin. Bagaimana dengan keluarga saya? Nah, apalagi Ini nanti Bang baru gimana? nempel. Hah? Coba panggil ibu. Oh. Panggil ibu. Bu. Bu. Dipanggil, Bu. Mana ibu? Waduh lama amat nih. Gua udah nggak sabar kayaknya nih. Kenapa Pak? Bu, sini Bu. Perihal mengatakan, ya, waktu pertama, Iya. seorang laki-laki pengen kerja. Iya. Nah, udah dibawa ke rumah. Nah, pas udah ketemu, ngaku-ngaku katanya, ibu bininya dia. Iya. Tuh, ngaku baru saya kan baru tahu sebelah pihak. Saya kan kagak tahu persis antara ibu, antara si tadi itu. Bapak mau percaya saya apa percaya sama orang itu? Bukan begitu. Ini ada dua periode ini. Nah, Periode apa? dan yang kedua, itu keluarga segeroyokan datang ke rumah saya. Ngaku anaknya, ono juga ngaku ini anaknya juga. Waduh, saya jadi bingung ini. Bapak mau percaya sama dia? Lah Nggak iyalah. percaya sama ibu. Sekarang begini, Bu. Kenapa? Saya udah ngambil pusing. Kenapa? Itu baru keluarga ibu ngata begitu-begitu. Apalagi ntar di keluarga saya. Ah. Udah ibu kemudian pergi dari rumah saya. Jadi bapak mengusir saya? Udah, gua nggak peduli lagi. Pergi lu ke dalam rumah tangga gua. Ya udahlah, saya sudah pergi mah pergi. Ya, Bang Genteng. Bikin rusak di rumah tangga saya kalau begini Bang Genteng. Baru hidup pengki naik di balai. Atuh iya. Lah kita juga bingung Bang Genteng. Ya. Masalah ini itu ributnya di rumah tangga saya. Nah, kita kagak tahu menau. Kagak tahu menau, tahu dari Nah, aku seorang janda. Nyampe udah nikah dibikin recet. Udah sekarang begini Bang Genteng. Bagaimana kan? Ya, kita istirahat dulu. Ayo kan. Coba siapa yang datang bakalan ke rumah tangga gua? Ayo. Ah. Ya Allah, gua udah hidup senang, udah kaya, jadi susah lagi. Aduh, Bang, maafin saya, Bang. Jadi, ibu mau pulang diterima nggak, Dek? Diterima. Dipikir ada, jangan terlalu. Kalau jodoh masa kemana? Terang bulan terang di Bandung. Kalau pasang pelita di pinggir kali, putus benang gampang disambung, putus benang gampang disambung. Kalau putus cinta kemana cari? Neng, kalau memang ibu kamu Bener ya, pasti ibu dia ya. pulang. Sama anak lupa cuma gara-gara Bakalan dia udah lupa, berubah. pasti dia pulang, itu lagi hilap, kita maklumin dia. Lagi hilap pasti mak dia mak. Kalau nggak hilap nggak mungkin begitu. Karena kita orang nggak punya. Kita tungguin aja, ntar gawanya mah dia pulang. Enggak sih, Pak Dedi mah nggak benci digini sama ibu. Jangan mau. Tetap biar bagaimana juga itu orang tua yang lahirin Dedi. Seburuk apapun, sejahat apapun, tetap namanya orang tua. Ke anak nggak ada bekas. Iyalah, jelek bagus juga orang tua kita. Tapi tetap kita terima. Kalau umpamanya dia pulang kita terima. Iya, Mak. Iyalah. Saya pulang malu amat ya. Assalamualaikum. Udah biarin. Bang, Salam. saya minta maaf, Bang. Ibu, maafin ibu. Maafin ibu. Cici, Dedi, Ma, Bang, saya minta maaf, saya hilaf, Bang. Iya, dimaafin ya. Bang. Ya, dimaafin ya. Ya, abang maafin. Bang, Sekarang terima kasih abang mau maafin anak sudah pada saya. dewasa. Tapi Bang, saya rasanya udah nggak kuat, Bang. Kenapa nggak Mau kuat? kemana mantu? Saya nggak kuat. Jangan ngomong. Saya udah bersyukur ketemu abang, dimaafin sama abang. Gedein hati, gedein hati. Sama anak. Bang, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ma, jangan tinggalin kita, Ma. Kita udah maafin semua kesalahan, Ma. Jangan tinggalin kita, Ma. Ma, bangun, Ma. Ma, bangun, Ma, bangun. Ma, bangun, Ma. Ma, bangun, Ma. Kita masih sayang sama Ma. Kita masih sayang sama Ma. Ma, bangun, Ma. Kita semua udah maafin Ma. Ma. Udah, Neng. Mama. Sini, sini. Habisin. Ma, Nggak bakal kenapa hidup Ma lagi. ninggalin Kita udah jadi payah. Ya. Memang mungkin udah takdir kita kayak begini, Neng. Udah satu-satunya kalau kita bukan ngurusin siapa lagi. Udah kita urusin dah. Kenapa perjumpaan ini seperti ini nasib Dedi? Ma? Dedi masih butuh kasih sayang dari emak. Ma, kenapa Ma begitu cepat tinggalin kita? Padahal kita masih sayang sama Ma. Biar bagaimanapun Ma jahat sama kita, kita tetap sayang sama Ma. Ma, kenapa Ma tinggalin kita begitu cepat? Baba, Ma sayang. Bangun, Tong. Kenapa Ma begitu cepat tinggalin kita? Mungkin ini takdir kita, Ci. Iya. Kita urus Ayo kita buat nanti malam tahlil emak kita ya. Nah, demikianlah. Demikian tadi judul cerita Kaca Beracun sampai di sini tamat. Selamat Bapak Hajat kami semua dan kami di atas nama Denia Putri Betawi mengucapkan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.